Pray for us, O Holy Mother of God. That we may be made worthy of the promises of Christ. Pour forth, we beseech you, O Lord, your grace into our hearts, that we, to whom the incarnation of Christ, your Son, was made known by the message of an angel, may by his passion and cross be brought to the glory of his resurrection, through the same Christ our Lord. Amen. DYVL Aksyon Radyo. Newscast. Newscast. Ang balitang ito ay hatid sa inyo ng ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. Biogesic, ang galing ng alagang Biogesic. Make every wash a safe wash with Safeguard. An Senate Minority Leader Franklin Drilon kanina amo in nagsumat nga baga nakakatahap hiya nga masobra 33 ka bilyon ka pesos nga pundong gobyerno ini ginparada ha Philippine International Trading Corporation o kon PITC, usa nga kompanya ha sirong hiton Department of Trade and Industry kon DTI. Hi Drilon dida han syahan nagsiring nga may-ada maabot 18 ka bilyon ka pesos, pero kataliwan la niya panginanoa an audited financial statement, siring niya ba, diri la 18, durdako pa. An pinakabag-o nga financial statement as of December 31, 2019, nagpapakita nga iton kanan customer deposit ha PITC, 33.4 billion pesos. Yana, sidngon ta, may-ada pipira nga private sector deposits nga diri gud ura-urang kadako, pero it aton dinhi himangrawan, it parte it pondo nga maabot hin 33 bilyon pesos nga pondong gobyerno igindeposito ha gudti nga small trading o adtong gudti nga trading firm, siring kan Drilon ha mga periodista. An mga ahensyang gobyerno nagamit hiton PITC kon may-ada nira unta papaliton nga mga goods ngan mga produkto, kataliwan iginpapasa budget para sumiring hira nga obligated na, nga kon tutuusin, kon hunahunaon, igindeposito la ito, waray ito ig-obligate, siring kan Drilon. Sumala han website han kanan PITC mandate para mismo sumulod ngada hin dagko nga business activities, upod na iton joint venture, foreign procurement ngan distribution, warehousing ngan dealership ngan iba pa. Kon sugad hito nga hira in dabi iton export ngan import trading, ito nga ira ahensya, napapausa la ko, siring kan Drilon, kay nagpapailarom o nahidadabi naman hin construction iton PITC. Kitaa kuno niyo, iton Bureau of Fire Protection nagdeposit hin maabot 150 milyon pesos sa PITC, ngan gintagan hira hin trabaho para magtindog hin 98 nga mga fire stations. An kompanya waray makahimo, lugar an PITC, waray makahimo paka-deliver hin 242 liwat nga fire truck, siring kan Drilon. I-charter hit PITC, nasiring, trading company. Kay ano engage na hira han construction hin 98 nga fire station, ngan waray hira maka-deliver bisan usa, pakiana liwat ni Drilon. Hi Drilon, siring niya, baga nabatak hin lisbot hini nga ini nga ahensya in ginagamit para amo iton mangundahan yana iton pagpalit han COVID-19 vaccine nga kon pananglitan maggahin, maabot budoy hin 20 bilyon pesos, sakob iton kanan 2021 budget. Ibutang ta na la, siring kan Drilon, 1% commission. Ba, it PITC, maganansya hin 200 milyon pesos. Oras, alas 6:06. This time check is brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. Biogesic, ang galing ng alagang Biogesic. Make every wash a safe wash with Safeguard. Boom Papaya, White Rose Papaya, yeah, yeah, yeah. Boom, puti ka in 7 days, oh yeah, yeah. White Rose Papaya. New White Rose Papaya. May double whitening ng papaya extracts and vitamin B3. Clinically proven magpaputi in as early as 7 days with regular use. Boom, puti ka, White Rose Papaya, yeah, yeah. Papaya puti, papaya fast. White Rose Papaya with vitamin B3. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Para sa heavy-duty hugasin, mag-Smart dishwashing paste. Bawat bahin, Smart dishwashing. Smart linis, solid, Smart dishwashing. Smart dishwashing paste. May double tanggaling formula. Solid magtanggal ng heavy-duty sebo sa kawali't kaldero. Solid din magtanggal ng bakterya. Kaya number one na ang Smart dishwashing paste. Bawat pahid linis, solid, Smart dishwashing. Smart dishwashing paste. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ACS. Tayo na't maglinis ng sahig, kuminding-kinding tayo mga misis. Kapag kintab na pag-usapan, dito na tayo sa number one. Mag-Star Wax Wax, Star Wax Wax. Yan ang kintab na to the max, max, max. Star Wax, ang number one floor wax. May waterproof formula. Buhusan man ng tubig, balik kintab ang sahig. Mag-Star Wax Wax, Star Wax Wax. Star Wax, di amoy gaas. Star Wax ang number one kintab na to the max. Star Wax, ang number one floor wax. Gawa ng ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. With Supra Cleaning Power, 17 pesos lang, Champion Blue Special Bar! Ang presyo ng Champion Blue Special Bar na may Supra Cleaning Power ay 17 pesos lang! Champion Blue Special Low Price Bar, 17 pesos SRP lang. Ilang selebrasyon ang ating nalampasan. Ang birthday at Mother's Day nagdaan lang. Pero heto na tayo, nagkakaisa pa rin at ito'y lilipas din. Magse-celebrate din tayo ng sabay-sabay. Kung magkaisa, tiyak ang tagumpay. Emperador Light, gawin mong light. Mag-celebrate tayo with Emperador Light. Gawin mong light. Drink responsibly. Time, oh, Christmas time, always live in my heart and mind. Lord, help me not to go astray, but to live each day like Christmas Day. The spirit of Christmas is a spirit of love, of forgiving, and of giving. Always live in my heart and mind. Lord, help me not to go astray, but to live each day like Christmas Day. Say Merry Christmas in your own special way from your friend DYVL. Waray tinago, waray lipod-lipod, untupay nga paghingaday hin mga himangrawon. Ini an programa nga Bullseye. Waray lingi-lingi kay Bullseye. Aadi an iyo mga kaupod. Santaramdan, Bullseye ha DYVL Aksyon Radyo, nadangat yana nga adlaw, Lunes, petsa 23 ha bulan han Nobyembre, November 23, tama ba? 2020. Siyempre, kawsa niyo. Attorney Abet Hidalgo. Ini man ni Rindo Lagonoy, nangungumusta ha iyo ngatanan, mahain man kamo nga mga lugar, pati gihapon ta kasubaybay ha aton ha Facebook, aton social media, ngan para liwat it aton mga kasangkayan dida, inkukumbida ko kamo pag i-like la, ano, iton aton dinhi Facebook page, ngan it aton YouTube channel at Kuya Rindo. Makikit-an ngan mababatian niyo ining aton taramdan, Bullseye ha DYVL Aksyon Radyo. Yan, maupay nga gabi. Ayo ngatanan, attorney. Kumusta? Maupay nga gabi mo, Kuya Rindo. Kakano pa la ito pag 23, 23 na la yana. Lagi, ano, baga malaksi la. Ngan samtang baga Pira na la ka adlaw sa magpasko? Adi na maiha. Kulang na la hin 30. Siguro mga 28 días na la. Postpone. Postpone. Galamba, di madara. Di kuno madara na. Oh, labi na baga nagahabak yana, iton ira 13th month pay, an ira Christmas bonus. Oo. So, makita ka, attorney, Tacloban, it mga kuan didto, mga mall, labi na iton mga dagko nga mga grocery store, to, masabot ka gad nga tawo maikukumpra kay damo it mga sarakyan pastilan. Naghuruot dinhi iton parking lot. Balitaw. Damo gud it kwarta ta. Oy, para it aton mga kasangkayan nga gusto gihapon makibulig hini aton pagkaurusan taramdan, Bullseye, ayaw la kamo pag-alang pag-text. Text lang, ha? Ha aton Smart 0929-2188-778. Otro ta, ha? 0929-2188-778. May-ada kami temporary nga globe. Yan, temporary la ini, ha? Kay an amon globe, baga busted na. Gin-busted na. Ini. Oo. 0945-433-0935. Yan. Pamati ka, iba ini nga numero, ha? Iba ini nga numero. Temporaryo la ini. Sige. Temporaryo. 0945-433-0935. Yun. Oo. Kuha niyo, ha? Sige. Text, text, text. Kita baga magharimangura o magkabaralyo naman hin mga opinyon, mga ideya, mga suhestyon, obserbasyon. Labi na, attorney, kay ako mismo kanina natingala kan aton notisya. Nga? Pinaagi kan Senador Franklin Drilon. Nga, ano kuno? An iya baga nadiskubrehan ha PITC. Ah, oo, oo, ginbasa mo yana. Oo, ala, 33 billion pesos. Nakaparking. Oo, nakaparking. Oo, iginparada la lugar. Ito nakaparada. Oo, nga baga maupay it kahipos gud, ha? Oo. It ira ginpatahap, attorney, in the guise nga kon taloy inin baga ipapagawas nira, obligated na. Idi mga ahensya it gobyerno, sinisiring ni Senador Drilon. Diri kuno kay deposited. Igin-deposito la iton didto. Iginpipinaanak la iton didto. Amo ngay-an, attorney, ano? Balitaw. Diri, kay siguro, andam-andam la iton ira, iton baga mga project nga, okay, di ba kay na, yana, an imo pala news, eh, hira iton baga namalit iton, ano ito, mga fire trucks. O, tapos pagtindog hin mga fire stations. Pagtindog hin fire stations. 98, attorney. Ha bug-os nga nasod, 98. Oo, nano ito nira pag-justify. Ngan ikaduha, waray ngani makadeliver lagi. Oo. O, kita, matatapos na iton tuig. Amo siring kan Senador Drilon, baga nababaraka hiya, siring pa niya, medyo worried hiya hini nga sitwasyon. Nga adi in usa nga attached nga ahensya ha Department of Trade and Industry, amo ngay-an didto it ginhihinipusan, ginpipinaradahan iton mga pundo, iba-iba nga mga ahensya it gobyerno. Kay, an iya la nga daan kwintada, attorney, kon iton PITC amo tagan hin trabaho pagpalit hiton vaccine or bakuna para hiton kanan COVID-19. Okay. Ta kay gin-appropriate ito nga pondo is 20 billion pesos. 20 billion as in baboy. Baboy, as in baboy. Ada ini hiton 2021 budget, as in B, budget, baboy. So, kwintada niya, attorney, 1 percent nga ganansya. That is 200 million. 200 million pesos. Oo, gadaw. Una na ito pag-uubos ka rin, do. Okay daw, Secretary Duque. Kay anong kasugad? Amo dito na usa nga, kuan, ano, usa nga kuan naton. Inin angay panginanoon kunta. Una, ada ba ito ha, kuan, ha powers iton PITC, di ba? Upod ba ito iton ira mandato? Di ba? Nga kun diin hira iton pwede pumalit ito. Di ba? Kay ano nga diri DOH, di ba? O, kay hira man iton in charge kunta kuno hiton mga kuan, hiton mga medisina. O, amo na kay an siya napakiana, attorney, ni Senador Drilon, naghatag la hin konkreto nga example. Ito lagi nga sitwasyon han Bureau of Fire Protection, nga may-ada nira iginsulod dida nga mga pira ka milyon, 250 million, para makatindog hito nga mga, ano katawag hito? Fire stations. Mga fire stations. Yana, ipinapapagtindog PITC. Nga siring kan Senador Drilon, diri amo it ira mandate, diri amo it ira charter, kay waray ha ira kuno parte it construction. Maaram na ako kung kay ano nga nasugad ito. O, sige daw. Ta, di ba? Hira man it mapalit iton fire station. Okay. Fire trucks. Okay, okay. Natural, it fire trucks, may fire station ito. Ay, oo. That is already a ancillary or baga upod ito, kanit na ito, upod ito dida hiton fire truck. Kon fire truck, lahi mo it gagarahe. Oo, oo, oo. Ano, siya, mga baltok, oo, kay pananglitan, masiring nga inin, diri, tinuod, diri adi ha amon mandate it construction hiton kuan, hiton fire station. Pero tungod nga kami, mandated, ginmandaran kami pagpalit hin fire trucks. Pag-import. Kay part ito import, inin, maruyag kay madiri, kay amo it amon mandato, mapalit kami. Pero aanhon man, pagbibinularon, pag-iinuranan, madudumog daw la ito gihap. Magbibiling hin surangan. Salit, kinahanglan, pag-abot ito nga mga fire trucks, may-ada na mga fire station. Yan. Kinahanglan kami iton magko-construct ito. Karindo. Pasar. Pasado. Ini. Oo. Check han COA. Correct. Masiring gud ira Senador Drilon, purbido gud man ka mga baltok gud man it Pilipino. Salit na asenso, pastil an Ginoo ko, kita ka, attorney. It Pilipinas, ginlakaangan nila kitan Vietnam. Yes, maihaay na. Pastil an Ginoo. Maihaay na, harayo na. Harayo na kitan dura, pero an harayo na dura iton Malaysia. An pinakabag-o harayo na dura iton Thailand. Pinakabag-o yana, attorney, nga bakang han Vietnam kontra aton han Pilipinas. Kay simpan nimo harayo na hira duro. An pinakabag-o gud yana, an parte na ini, attorney, han edukasyon nga aspeto. Yes. Oo, kay an out of 78 nga mga nasod nga nag-conduct hin study, gin-assess, o parte han kon ano gud ka effectivity han ira educational system. Parte reading comprehension, mathematics, science. So, an Pilipinas nag-rank 76 out of 78. Agi daw, ikaduha nga pukis. Second ka naman. An Vietnam, Budoy, nakadi 400. Tapos hin makapa yana. Dumuroy la pagkapag-harayo. Kay an prinsipyo ngay-an, attorney, ginsusunod han panggobyerno han iton Vietnam. Dapat madig-on gud kuno it edukasyon hit ira mga citizens, hit ira mga molupyo. Natural. Amo gud iton very basic, Karindo. Very basic nga kinahanglan iton edukasyon iton mga kabataan, pundasyon, ano, pundasyon ito nira para pag-abot hin high school ngan iton college, maupay iton ira pundasyon, makakapag-aram hira hin eksakto, may-ada hira inin motivation, may-ada mga sinisiring nga inin, adi ira kasingkasing nga kinahanglan mag-estudya hira hin maupay, maghimo hira hin, di man sumuri kita nga perfect, ano, o near perfect, pero damo ni exam nga napi-perfect, Karindo. Ay, pagsiring ngadto na eskwela ka, waray ka pa ka-perfect hin exam. Ayaw ba daw? Kumbaga perfect la. Di ba? Ano? Alagad ang mga maestra na mamati na ringasa dida, lagonoy. Di ba? Ay, pagsiring ka, waray ka pa ka-perfect hin exam. Alagad daw. Amo kunta iton motivation iton estudyante ba nga, "I have to do my best, I have to do my best, I have to do my best." Kay ito nga bata pa, nagkakaada ngani hito nga kuan, nagkakaada ngani hito nga motivational factor, ano? Na-ingrain ito iya panhunahuna. Nadadara ito niya hasta nga dayon iya pagdako. Pagdako. Pag-graduate, ha? Diri hiya kuan, diri hiya school bukol. Tama ka, attorney. Oo. Kay siring han panggobyerno han Vietnam, pag-abot kuno it bata hin 15 anyos, yes, ada kuno hiya nagdedesisyon, naghunahuna kon ano ma-proceed hiya, kon ano nga klaseng kurso, kumbaga, didi na ha academic nga aspeto, didi ha technical nga aspeto, kon ano kurso it iya kakadtuon. What if hamubot im grado or diri maupay imo performance ha imo reading comprehension, mathematics, science, di, mawawara an gana. Di ka nagaganahan. Why mawawara an gana? So, dida hito, attorney, nga ira gin-estudyohan nga nagin, kuan gud, nagin epektibo. Siring pa nira, ira kuno gin-combine an kanan gobyernong Pilipinas program, ito nga PPP, oo, BBB, oo, Build, Build, Build. Sir Nira, amo kuno nira nagin target. Kay it ira nasod para kuno umursa, umursa, damo it mga infrastructure nga matitindog. Oo. So, dapat ira kuno mga citizens, business and business environment. Padi san pa, Attorney Kim Sisi, nga maupay an business environment. Oo. Kay han yana nga pandemic, damo-damoan nga mga foreign investments an nagkasulod ha Vietnam. Yes, kay ano, nakuan man nira dayon, na-contain nira. Contain nira dayon an COVID-19. Correct. Di ba? So, siring ko, makarit gud it ira didto it mga planners, it ira mga policy makers, nga labi na it mga taga-implementar nira didto. Didto, Karindo, ha kuan, ha Vietnam, ano ha, may-ada ak usa nga kliyente ha Manila dati nga kuan, nga ano ini, iton construction firm. Okay. Adto yana nagninegosyo, nag-construct. Mamaya, no? Kay ano, hay ra, makapag-construct ngani ra han government project. Oo. Sumiring ngani nga may-ada inin, an tawag to, pauna nga bayad, iton mobilization fund. Mobilization, oh. Nga 20, 30%, ihahatag ito, 20, 30%. Waray hiton iibanan. Waray iban. Waray iban. Dinhi aton, di ka pa ngani natatagan, ibanan na. Oo. Waray ito iban. Pero, kinahanglan, ito nimo proyekto liwat, upayon nimo, di ba? So, you have to do the best product. You have to perform. So, didto ira, attorney, it ira agi it ira mga construction, it ira mga project. Ay, sus, kita la it kalsada. Mga puro, puro, ano? After COVID, Karindo, gusto ko ngadto kita Vietnam. Oh, sige, sige. Oo, ha? Oo. Oo, sige, gad. Pwede gad kita manglangoy tikadto. Ano kita mag-, so, didto agi it ira mga project, attorney, mga puro gud. Daw, Karindo. Kumbaga, it ira highways. Oo, puro gud nga. Waray kay kikit-an kuno nga kuan, nga baga mga potholes, nga mga after 1 year, aidon na liwat. Talaga puro gud, ano. Yes. Kay waray man tabas an ira budget. Waray tabas. Dinhi aton la, attorney, puro gihapon. Puro tabas. Makita ka an mga balay, attorney, han mga nangkilas. Oo. Puro. Maghusay. Puro kinawat. Puro. Ako. May tag-istorya ak sangkay, nga kita, ano, kuno, Rindo, kuno, it kuno nga balay kuno. Kay an kan sir kuno iton, ala kuno kay grabe kuno nga na, di na ako kontento kuno 5%. Bagtak gud. Kita kuno it balay. Damo kuno it balay. Puro. Bagtak gud. Puro kinawat. Amo ito balita, ano, iton usa nga kuan naton, inin problema naton. Ini nga mga aton mga kontraktor, pasensya na kamo, ha. Dinhi ngani ha Pilipinas, waray mga alo-alo. Pero napakadto ngani ha gawas, mag-upay man it performance. Balit. Mag-upay. Oo. Salit, attorney, may, ano ba ito nga notisya nga may-ada usa nga kontraktor nga dinhi aton dapit, ha Eastern Visayas, na notisya nga pinapagbaton in usa nga dako nga construction company tungod hiton iya performance, hiton iya trabaho, hiton iya project. An kumadi ha isip, usa gud la ito, nakasiring gud ako. May-ada ba sala hito nga kontraktor? Kumbaga, substandard it iya kahimo it iya project? Ini ha, iton World Bank, iton Asian Development Bank, ngan iba nga mga iton bisan iton JICA, iba nga mga financial institutions, international financial institutions, ano, nga napautang hin mga construction para ngadto ha iba nga nasod. Pamiling hin Filipino construction firm nga gin-hire nira. I don't know kung may-ada ngani usa or duha, malipayon kita. Pero kaudgan hito, puro mga foreign construction firms. Kay ano, natapod hira hiton produkto. Amo na. Hiton hinimuan, di ba? Asya daw, attorney, nga bisan dinhi mismo Pilipinas, masabot ka it mga, kung mga mega, mga dagkong mga project, it mga contractor, mga foreigners. Yes, foreigners. Hapon, di ba? Mga Kay ano, nakakuan naman ito, naka-embed man ito dito iton kontrata. Kung sino naka-embed, dato na ito iton kontrata naton, kung halimbawa, may loan kita Asian Development Bank. Oo. Ini nga construction firm, amo ito niyo kukuhaon, kay tuhay ini nga construction firm. Pero in fairness, attorney, hiton nga mga sinising mga contractors, nasugad la it tahon, nabasa an ira record tungod agin hit korupsyon ha Pilipinas. Ah, well. Kay pwede man ito ra diri umungay hito. Okay, pastil, attorney, kay kung halimbawa, makakaremedyo liwat. Makakaremedyo ka gihapon. Ala. Kung hira magsarabot nga, sugad ngani ito, ay kita paggagad. Pastilan, Ginoo, attorney, kay i-expose naton. Agi, hin-o daw nga gwapong kontraktor baga ma-expose nga danay ngani it promotor mismo, igkasi kontraktor. Nga, an iya la it baga makaganansya pa hira, hiya, ngadto it igkasi nga kontraktor, Hiya mismo it nagmamaniobra. It malabad pa gud, halimbawa, tuhay ka nga construction firm, karindo. Nag-bid ka. Okay. Nagdaog ka. Magdaraog ka. Dadayban ka. Yun, mamay ka ito. Oo. Mauna naman kuno hira ito pakakakuan, inin, pagkakaada hin ganansya. Ganansya. Kay change order. Naman. Change order. Masiring ito, oh, change order, kinahanglan na di. Kaya pala, Attorney, ano, inaaruan ngani ni mga kontraktor, labi na mga dagko nga project, it ira program of work, oo. Diri ra napakita. Natural. Natural. Kaya pala, kaya pala. So, amo ito dida iton kuan naton. Kinahanglan ton aton mga mulupyo, ano? Ang mga Filipino citizens. Kamo, iton proyekto kunta para ito iyo. Para ito nasod. Oo, correct. Diri ito para kontraktor, diri ito para pagkakitaan. Kay ano nga iba nga nasod, nahihimo man nga maayos iton ira mga construction. Balito, no? Di ba? Maayos man. Oo. Kay ano nga sugad ito? Didto kuno, pagkatapos iton kuan, pagkatapos iton kontrata, Vietnam, ha? Natapos nimo. Makolekta ka. May-ada kuan, may-ada sinisiring retention fee. Pagkatapos inspection, release iton dayon nga retention fee. Mamay, ano? Di, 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 di. Aton ni sus. Di na igre-release. Ire-retain talaga, ire-retain talaga. Oras. Aray na. Alas 6:28, pahinumdom anay. Bullseye. An Joy 1050 Pack. Tubtob kinsenas swak. We, alagad kabitoy na unan-o. An sikreto, guti 25 ka turo, haros kabug-os nga hugason swak. Gutiay nga tubig ighalo, ngan paburaon. Wow! Sobra hin kabura, sobra hin kaepektibo. Guti 25 ka turo, haros kabug-os nga hugason swak. An Joy 1050 Pack, tubtob kinsenas swak. An Joy 1050 Pack, tubtob kinsenas swak. 15-day mileage claim is based on quantitative consumer usage test. Beso, mag-alcohol ka. Bes, dry na dry na yung kamay ko, kaka-alcohol. At least patay ang mga germs at virus. Hindi kakalat sa ibang mga gamit o kahit sa kahit anong bagay na hawakan mo yung COVID. Maigi na yung Sure tayo, bes. Hindi naman mahirap gawin, di ba? Maging responsable, maging ligtas. Sarili ay pangalagaan para COVID-19 ay malabanan. We heal as one. Isang paalala mula sa PCOO, DOH, KBP at ng himpilang ito. Pride Bar Blue, hindi lang puti, kislap puti. Pag nilabhan sa Pride Bar Blue, ang puting damit ay magiging mas puti ito, mas puti ito, mas puti ito. Sa Pride Bar Blue, pwedeng hindi na ako magtina, anyel o bleach dahil ang Pride Bar Blue ay may power whitener na nanunuot sa bawat hibla. Kaya ang damit ay kislap puti at banayad pa sa kamay. Mas puti ito, mas puti ito, mas puti ito. Pride Bar Blue with Power Whitener. Hindi lang puti, kislap puti. Pride Bar Blue. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World class quality. ACS. Wow! May ara na sang bag-o sa Nido Junior para sa 1 to 3 years old. May bag-o nga itsura, bag-o nga formula. Nagaumpisa sa 97 pesos lang. Suggested retail price. Nido Junior. The use of milk supplements must only be upon the advice of a health professional. The unnecessary and improper use of this product may be dangerous to your child's health. Per EO 51 CA number 173 series of 2019. Whatever your laundry needs, Pride detergent is all you need. Buong araw sa opisina, pag-uwi, haharapin pa ang labada. Kahit naka-washing machine na ako, kailangan ko pa rin magkuskus. Kasi feeling ko, di sapat ang detergent magtanggal ng dumi't mantsa. Kaya, misis, all you need is Pride. Pride Power Wash, specially made for washing machines. Kaya tama ang bula. May stain-away formula na effective magtanggal ng dumi't mantsa. Bawas kuskus sa laba. Basta washing machine, all you need is Pride. Pride Power Wash Detergent. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World class quality. ACS. Maaram ba kamo nga yana nga tidaraon nga bulan han Nobyembre, bulan han kabataan? Salit an ngatanan nga ahensya han gobyerno ginaabi-abi nga magkamay-ada aktibidades pagsaurog hini nga bulan. Kami ha Commission on Human Rights Region 8, may-ada kami pa-contest. Gusto ba nimo magkamay-ada libre nga load ngan mahibaro hiton iyo mga katungod? Bantayi yana nga Nobyembre 2. Ngan hulata an mga pakiana nga ipo-post namon ha CHR Region 8 page. Nahibaro ka na, may papremyo ka pa. 24-hour sun germ protection ang Shield Bath Soap, Shield Bath Soap. 24-hour sun germ protection ang Shield Bath Soap, Shield Bath Soap. Protektahan ang kalusugan ng pamilya. Mag-Shield Bath Soap regularly. Kills 99.9% ng germs at recommended pa ng Philippine Nurses Association. Mag-Shield Bath Soap, Shield Bath Soap. Shield. Galit sa sakit, may malasakit. Shield Bath Soap. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Para ha bado nga ka-bloom ha hamot, pruwebahan an Charm Fabric Conditioner. Charm Fab Con, bangong kumaka-bloom. Charm Fab Con, damit ay may bango ng sanlibong bulaklak. Charm Fabric Conditioner with Stay Fresh Technology. Bado in ka-bloom ha hamot. Charm Fab Con, bangong kumaka-bloom. Charm Fab Con, damit ay may bango ng sanlibong bulaklak. Charm Fabric Conditioner, manufactured by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. ACS. DYVL, Voice of Leyte, Aksyon Radyo. Bullseye! Thank you for coming. Alas 6:34 ha aton pagkaurusan tinabdan, Bullseye ha DYVL Aksyon Radyo. Kausa la gihapon niyo Attorney Abet Hidalgo. Ini man ni Rindo Lagonoy again, Lunes, ay kamo ngalimot, petsa 23 sa bulan han Nobyembre. Para ha aton nakasubaybay liwat ha aton Facebook, adi Alni Bulay, watching from Guiuan, Eastern Samar. Baman hi Inak Durana Gakutina Sintinahi, good PM po, mga kuya. Watching from Kuwait, pa-shout out ako sa aking family, Magallanes, Basay, Samar. Salamat po. Hi Dinah Gabrilio, belated happy birthday, Attorney Abet. Uy, salamat, salamat, oh, salamat. Hi Alvin Paul Riel, watching from Tacloban. Kumusta, Atod Abet? Uy. And Mano Rindo. Awa, di, maaram ka man gihapon. Nagkuan gihapon. Hinay-hinay. Baman hi Brian Katan, maupay nga kulop ha iyo nga duha, alayon daw pag-greet hin happy birthday. Yana nga adlaw para ha akon eldest sister, nga hi Mana Rosana Katan, han kan Ramos, Tanauan, Leyte, wishing her good health, happiness, and more birthdays to come. Happiness. God bless. Yan. Happiness. Hi Carol Lugasan, maupay nga gabi, Kuya Rindo, Attorney Abet, keep safe. Hi RN Nebreja de Guzman, pa-shoutout po kan Johnny Diliera. Birthday po niya yana. Uy, happy birthday, Uy, happy birthday, Johnny, ha? Happy birthday. Yan, Baba ni Indays Cuartel Basiano, good eve. Kuya Rindo, Attorney Abet, watching FB Live while listening AM radio here in Hinamok. Buyag lang, maupay nga signal yana hit Globe. After ira maintenance kakulop, ma-maintain or ma-improve pa unta nira ini, diri la maupay lang ha tinikangan. Baba ni Atoy Kimado, maupay, may-ada ako hiton nanumduman nga perfect score hin exam. Uy! Napausa maestra kay pati an ngaran han ginkopyahan nasurat. Jeronimo Digor, good eve, Kuya Rindo, Attorney Abet. Anak tatay, administrator, diin? Hiya didi ha tax declaration. Pinalit ini nga am inukyan. Pinapaiwas kami han nakapalit. Ano, attorney, tam bubuhaton tak pamilya? Pinalit han ano? Kay ani, waray ko pa babal-inan. Damo nga salamat. Pinalit ini kuno nga am inuukyan, may tax declaration. Pinapaiwas kami iya nakapalit. May tax declaration. Ayaw kamo pag-iwas basta-basta. Ayun. Oo. Diri man kamo ito pwede piriton pagpaiwas hiton usa nga baga na nagdideklara nga iya ito tuna dida. Tapos baga la kamo, baga papaiwason la kamo nga baga kamo in mga ano ini, mga baboy la or mga hayop, diri iton pwede. O, kon may-ada hiya issue about hiton iyo inuukyan dida, or kon kamo nakapalit kamo la hito, mapakadto kamo dida korte pagkuan. Pagklaro hito. Yan. Kon gud man, may-ada kamo katungod nga iyohon ito nga tuna, or kon adto nga nagrereklamo, nasiring nga iya ito tuna, hiya iton may katungod. Yan. Hi Elvis Anthony, nasiring, attorney. Good eve, Kuya Nid ug Attorney Abit. I-share ko la ak ate nga na-RIP last week la. Ginpa-admit nam ha new hospital didi amon town ha Alang-alang. Mga half day la. Tapos nagsiring an doktor nga dalion na pagdara an patient ha Tacloban kay makuri na dinara an patient. Okay. Ada amon sarakyan ginamit kay waray man hira ambulance. Okay. Ada along the way, may Santa Fe, bumigay na am ate. Pagbalsamar liwat, another problem, damo nga papers an ginaaro han Saint Peter. Ada kay magab-i na, didto na la kami ha Encarnacion kay waray na damo nga requirements. Bisan kon may life plan hiya ha Saint Peter, balik kami RHU, paalang-alang, an nag-issue an death certificate. An munisipyo liwat, bisan may duha nga ambulance, waray liwat maka-rescue. Kay ginamit daw pag-rescue han mga LSI. Di ba dapat it hospital may sarili nga ambulance? Makuri ug mahal mamatay. Bisan may budget, di ka la gihap sure nga mare-rescue. Damo nga salamat. Mahal mabuhi, mahal mamatay. Mahal igpanganak, mahal mabuhi, mahal liwat mamatay. Pastig la, oo, gud man. Di ba? Amo ito iton, baga, problema ito naton katawhan, labi na kon baga eksaktuhay la aton kita, o di ngani mga pobre. Di ba? Kay anong ginbubuhat nira? Iton mga pobre ngani nga napatay, karindo, nagkakaada man ta hin lamay. Tagpira iton lamay? Usahay, duha ka semana. Tagpira, oo. Oo, kay ano, naghuhuy-guanay. Para makahikay. Naghuhuy-guanay. Iton kuan, anong tawag mo ito? Baga saka. O, saka, among ginagamit, di ba? Balitaw, ano? Tapos, diri na napalit hin kuan, hin lungon. Naghihimo na la hira nira kalugaringon. Diri, naghihimo kalugaringon nira. Napalit hin plywood, raysang, ngan hin dos por dos nga kahoy. Out of han ira na, out of han ira nakuha, oo. Amo na iton. Tapos an ibubutang didto nga baga kuan, an mga taplak didto sa sakob. Ayun. Tapos, kuan na, ayos na. Di ba? Pa-greet ako akon umangkon, Louie Daniel. Happy 13th birthday from Manila. Tikang ini kan Maribel. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday, Daniel. Sige. Totoo. Ay, adi, JB Kadorna, good PM. May-ada ko gad la igdadanghala nga problema. Ano ito nga problema? An hadto, may-ada ni Lolo sinaupan nga hagna. Dida han kamatay ni Lola, an akon, ano ini, an akon auntie, hay nini. Kay baga halabaya di, attorney. An akon, ano ini? Baga kahalaba-laba na di nga. Sige, sige, ha. An akon kuno auntie nga maestra an na-finance, pero an akon tatay amo nagkukultibar han hagna. Kay amo man an porsyentado. Tulo ka tuig an pagtinanom ni auntie, pero hi tatay an porsyentado. Ngan humangyo hi mama kan auntie para tumurno pagtanom, para makaayad-ayad hin talon amon payag nga natutukyab na. Asya adto, tumanom hi mama ngan naayad an amon payag. Katapos may-ada kumadi ha amon nga tagadar, ngan may-ada ginhatag kan mama nga surat. Nga an nakasurat, ginpapakadto hira ha Marudar. Kumadto hira mama ngan lola. Katapos gin-interview hira, ngan ginpakianan kon hin-o gud it nagkukultibar ug nagmamangno han hagna. An siring ni mama, akon asawa amo nagkukultibar ug nagmamangno han hagna. Dinan 2018 November, gintawagan hi mama han taga-Land Bank nga kuhaon na didto ha ira an amortization para kami makasabot kon pira an total. Katapos yana 2020, July 15, nakuhaon an title kanan hagna. Ngan an nakasurat ngadto han titulo kan mama ngaran, kan, ano, titulo, nakasurat an titulo kan mama ngaran kan tatay. Okay. Kan mama kon kan tatay. November 19, 2020. May-ada kumadi payag nga barangay kagawad. Ginpapatawag hi mama kay may-ada daw makikigtuhay kan mama. Pakadto ni mama barangay, iya la nga in kabugtoan ngan hi lola. Ngan nira hangyo kan mama, maturno hira pagtanom, ngan ginupod pa gud nira patay in duha nira nga bugto, nga patay naman. Nag-decide ni mama nga diri hira paturnohon kay nangingiskwela pa kami. Ngan ada la ginkukuha ngatanan nga amon kinahanglan. Siyempre, tutulo gud kami nga college, ngan usa iton high school, naeskwela ngan la kami. Bisan ni para sa ila iton ginahatag ha amon nira mama ngan tatay. Waray nabalon. Naghihilom gud kami iton kapobrehan. Kaso ada it kabugtoan ni mama, naggisinamok. May-ada man ngani nira trabaho. Maupay it ira kabutang kaysa amon. Gintagan gud hira no, ni mama hin chance pagturno pagtanom. Pero waray man katuhay. Bisan ibarayad han land bank, waray man ton nira ighatag kan mama. Asya ton nga waray nira paturnohan ni mama kay ira man ginabusaran. Ano it maupay ni attorney? Hold on. Hold on to your property. Kag sidngon, kuan la, inin, padayon ton iyo pag-ano, iton iyo pagtanom hiton dida. Labi na nga iyo na iton, hikamo na iton nakabutang diton Certificate of Land Ownership, di ba? Iton CLOA. Oo. Waray ito katungod iton iba ito pag-ano, pagtanom or panag-iyahan ito dida, kundi kun hin-o ito na ada ha kuan, ada ha titulo. Ayun. Oo. Now, ayaw kamo baga pagpadali-dali la liwat. Kay, kun pananglit, karuyag tumugot ton imo mama nga kuan, nga tumurno hira, iya na ito personal nga kuan, karuyagon. Waray na ito, diri na ito upod it balaod. Okay, okay. So, kuan niyo, katini niyo iton iyo katungod. Di ba? Now, kun may-ada hira reklamo, di man ito niyo masusolbar dida ha barangay, kay siyempre, may-ada man stalemate man. Oo, stalemate talaga. Ipagpayar hin kaso ha korte. Ayun. Ba man ni Carlos, attorney, napakiana, ay, nangani kuno ko dida ha opisina ni attorney kay waray naman didi pawing, aadi na didi may Marasbaras. Okay. Mas inindor matultulan. It landmark, it ada dida nga hospital nga dako, ito nga Ace. Tacloban Ace Medical Center. Ace Medical Center. It sapit ito dida, ada baligyaan hin mga sarakyan, Suzuki. Oo. Oo, ada pa mga motor ha ubos. At ha igbaw, attorney. Saka la ngadto igbaw. Saka, oo, didto. At pag-agi, at baga nasulod ka anay, may pasilyo dida hiton kanan Suzuki. Inin, ay, pagpakiana dida hiton baligyahan hiton mga sarakyan. Oo, kay babaligyahan ka. Sigurado. Paano kay maglaksi hiton mga sales dida? Ba daw, magkarit gud, ano? Sumulod ka la. Ay, basta sumaka ngani kamo it opisina ni attorney kay at ngani kamo sakob, di kamo makasiring nga aada kamo Tacloban. Bagay na Makati. Jesus, kay tuhay-tuhay an Budoy kay basta kay nakasiring gud ako ini nga opisina. Primera klase, oy. Matugnaw it aircon. Jesus, kay mao pa pag-inukoy. May kape. May panagmamasahe ha imo didto. Paglingkod, may mamasahe dayon. Ano ito? An massage parlor. Law office kon massage parlor. Ano kon ito? Law office kon massage parlor. Mga idol, ano po it mga requirements para makauli ha Yabong, Samar? Salamat han pagbasa. Pakiana niyo ito niya local government. Yon. O, iton Yabong mismo. Kon mati pa unano pag-uli ngadto, di ba? Kay iton tagsa-tagsa nga mga munisipyo yana, may-ada na kalugaringon nga iya mga protocols iton naabot nga mga LSI, Karindo. So, adi niya Leyte. Pag-abot mga niya Leyte, idodorayhag ka dayon ngadto ha kuan, ngadto ha quarantine facility, dida ha may an dati nga gin-ukyan han mga Koreano. Di ba? Idodorayhag ka dayon ngadto. Now, iton, halimbawa, taga Singota, taga Carigara ka, kun iton Carigara, may-ada quarantine facility, susundon ka hin kuan, hin ambulance. Ambulance. Oo. Oo. Dadad-on ka ngadto iton quarantine facility iton Carigara. Oo. Kumbaga, da Santa Fe, di nga da Santa Fe. Ayun. Di ba? May-ada kamo quarantine facility ha Santa Fe? Baga diri ko maaram, attorney, kumbaga may-ada dida facility. Oo, basta sigurado kita may-ada kuan, may-ada ambulance nga nakit-an ko ngani usa kagab-i, kuan, naka-park dida an usa nga highway ha Tacloban. Uy! Oo, nga Oo, pinag-aano? Nag-inanon nga ambulance. Bangin nagmemeryenda. Karsada. Adi nga mga oras. At ano ini? Attorney. Yes. Pwede pagkadto im opisina, pagpamasahe. Nalurong na. Balita niya kan. Waray ito balita dito. Waray balita dito. Professional ito naton nga office. Waray iton kuan dito. Waray no hanky-panky. Basta may-ada kamo pakiana parte hiton balaod. May-ada problema parte hiton kun ano nga iyo problema dida. Legal, no? Legal. Pakadto la balit kamo opisina ni attorney. Madagmit la lagi hitultulan ngan horor ani kay adi ha Tacloban. Maupay nga gab-i, mga tor. Mga tor man ini, di gad kami. Sus naman ini mga kuan ini. Nalipat, nalipat. Nalipat ini, Hector nga ni kuan. Nga ni Tor Bibar. Laksangkay nga Tor Bibar nga riko-rikohan na. Adi ni. Kuya Rindo ngan Attorney Abet, nangungumusta gad la ako kan Lolo, ada ha Dagami, kay diri man nagre-reply. Adi kami ngan hit iya anak, naghuhulat hin iya text, hin-o nga lolo ini? Ngan tikang ini kan, ano, kan 70407644. Oo. Sumati kamo kun hindi mo lolo. Oy, bangin baga iton iba dida, nalilipat kay waray namon Globe. An Globe namon, utron ko la, 0945-433-0935. Yan. Oo, kay otro daw, attorney, it im numero it Globe. 0945-433-0935. Yan. Oo. Mga kuya, hi Kagawad Fernando Ramelo ini. Namamati gud pirmi ha iyo, mga kuya, kay para baga habaro ak hit mga balaod, bislaguti, ay, bisdako. Mahabaro ka gud, di gud, attorney. Ada dida ha kuan, hini ni hira Franco. Ada dida ha nini, ha bulwagan hiton Burauen. Upod to niya mga security guard dida, pero ito namamati aton. Oy, maupay kami da iyo. Oo, amo to. Pagsakod mo gud dida iton kuan, san-o ka sumulod ngadto ha korte, tatap-on ka dayon ni Franco. Ayon. Diri ka pwede sumulod. Niyan ka na, hulat dida. Hulat dida. Oo. Ay, pagpinasaway. Maupay kami da iyo. Ikumusta kita ta halat may punot akasya. Good evening, Kuya Rico. Maupay kami da kan Judge Vanilla. Ay, maupay kami, Judge. Oo. Diri ito hira mahadlok pagpinangawat ha kaban hit gobyerno. Kay ano? Nga maaram man it nga sala iton hit pangawat, gagamaan daw it hira. Sus, masing-masing ito, gaba ka la. Basta kung may kwarta, bahala kamo iyo kalugaringon, di ba? Ay, sige la, tira. Kay maparungan ni Attorney lagi an istorya, nga pagkadto na kan San Pedro, nga an kawatan ha gobyerno, nakan ni pahiabos, napili hiyan baga, pati ni Tegba, mao pa niya baga, susudlan nga balay. An baga, aircon, kay duha man an dalan. Duha nga subdivision. An usa, ba, kay baga primera klase. Napili daw an kawatan ha gobyerno. Natak didto San Pedro, nasiring si Pedro, di ka adto. Nakita ka ta adto naglalalaga. Kita adto ko didto nga bang may mga tap-ong, at ka didto. May-ada usa nga istorya ito, Carlo. Di pagsaka niya, no, yung kuan hiya, inin kontraktor, mga makarit hiya, eh. Mag-upod hiya ngan ni kuan, ngan inin district engineer. Ngan an congressman, mag-urugpod hira. Ato na hira po, kuan ni, ano, ni San Pedro. San Pedro, oh. San Pedro kay buotan. Ay, kay, sus, buotan iton nga tawo. Umobre San Pedro. Kita gid daw, kay nakadto didto mga nagpakabusag la, tapos baga an musika matulanoy, tapos baga maupay mga kapila han mga kuan, mga tawo, organisado, so didto, siring han kuan, congressman niya kuan. Diri daw kita ini mga pwede, kay makinahanglan naton iton baga may resyo. Abri hi kuan, abri hi, ano ini, hi San Pedro didto usa nga porta. Ginaw, nadto nagrarak hiya. Resyo, resyo. May rak, oo, may kuan, may kumbo. Kumbo pa, kumbo pa gud, ano, ha? Kadampa. May kadampa. Tapos baga mahusay an musika, may-ada mga lights nga baga strobe lights. Tapos may nagsasayaw-sayaw pa didto. Tapos may nagsasayaw-sayaw nga baga kuan, ayaw ni congressman. Hubo-hubo. Ayaw ni congressman, ayaw ni kuan, ni district engineer. District engineer. Ayaw ni kontraktor. Didi kuno kita. Didi kita. Oo, didi kita. Di sinadhan ni San Pedro. Pagsadi ni San Pedro, gumawas si kuan, gumawas si Satanas. At naman? Oh, paggawas si Satanas, "Time out, time out, already done." Adto naman kay nagkahulog an ira ginkuanan. Ay, daman namamati nga atik. Oh, adto naman daw mga kalayo didto, naglahinggab. Time out. It's done. Ito ka, Resyo. Tama na, tama na, recess. Didi na kamo, kay susugbata kamo. Makawatan kamo. Good eve, mga kuya, pangaon lugod kita. Adin tinola nga manok. Uy, karasa daw iton. Ito, native. Sige daw, itong native nga manok nimo. Haysog. Hi Jas ini han Santa Elena, Tanauan. Maupay nga gabi mo, Jas, ha? Bagay mo la kami bagan pipinaawa. Upay nga gabi, mga kuya, marisyo la kamo dida. Sige gad it ak pansubaybay ha iyo. Taga Dagami ini. Oy, salamat ha imo, taga Dagami, 648 620. Di tuod nga harayo na kita Vietnam. Kay ano? Pilipinas pirmi nauuna. Uy! Always number one ha korupsyon. Asus, nasing iya. Kaugod. Ano ya? Oh, waray pa da, waray pa didi kay siguro mga kuya, pa-shout out po ngatanan, mga Herilla ha Pastrana. Herilla family. Always keep safe to all. O, damo it Herilla dida. May ko nga ngadto classmate, Herilla. Pahabol, kuya, ngadto kan Francisco, kan Jumboy, kan Nuling, kan Obit, kan Lando ha Victoria. Amo ini hi Johnny Antuhado han Sirab. Uy, kumusta dida iyo? Johnny, kumusta? Baga naayon kami mga permi kada baga nagkukuan, nagsusubaybay amon, ha? Kuya Rindo, Attorney Abet, good eve. Nabasa ba an usa ko nga concern ha kasayuran ha balaod kuno aray, okay la. Ano adto nga concern? Iutro hini la liwat. O, baga turo text nila kay maara kamo, dani kakapalid-palid ita text. Kuya, maupay gabi, Margaret la kada Barangay Ikiran. Alang-alang han mga barangay officials, labi na ngada han barangay secretary, maupay nga gab-i. Uy, maupay nga gab-i iyo, barangay secretary. An mga tuhay ada ini nga mga kuan. Mga tuhay ini. Ha? Good eve ha iyo nga duha. Marisyo gud kamo pamation. Salit pag-abot it alas 6, nahigda na ako. Durog ak radyohay. Naibabaro ak mga balaod kasi usa ako nga kagawad. Amo ini it mga ayon naton. An imo misis, ano man, diri nimo durog? Di na, radyo na ko na siya durog. Oo, okay. Oo, ba iton ilabog nga im radyo. Kay ano kuno it radyo na it im durog? Katini mo pa ya, katini. Namamatik didi kan Attorney. Tubtob man alas 7:30 kuno. Niyan na gud, iday. Oo. Akong bala imo. Oo, tay, kabarak. Oo. Kinarigo ka na? Ngalong, ay, kanina pa. Karigo, anay. Oo. Attorney, napangutana gad la ak utro. Bahin kon asawa sundalo nga sibil, waray kami anak. Okay. May babayi hiya nga natutuyawan. So, ito nga asawa gusto na makigbulag ha ak. Pwede ba ak makag-file? Pwede ba ak maka-file hiya? Ano man kaso it ak isasampa batok hiya? Attorney, nawurok gad ak han ko pagplastada hini para ma-discharge. Ad pa, attorney, ini nga asawa, nagkuha hin live birth tas marriage contract ha PSA. Siring niya, i-file daw niya ha office nira ha kampo. Kay ray pa-file han amon marriage. Ano daw adto, attorney, kon tuod, bangin adto attachment para annulment? Well, kon magpa-file hin annulment, diri mo man ito mapupugngan. Di man ito mapupugngan. Siyempre, iya gud ito baga katungod. Iton question ito dida, kon ma-approve, di ba? Ma-approve iton korte. Kay baga medyo makuan, Karindo, baga medyo mahigpit iton korte pag-abot iton mga annulment cases. Pila na nga nila iton mga bag-o yana nga mga kuan, nga mga provision. Nga diri ka na basta-basta. Iton iba kay ginbubuhat nira, no, masing iton mga abogado kay magkarit iton kuan, mga tsismis. Yo, masing to. Uy, didto kan judge kuan, madali didto an annulment. Oo, adto man la nag-file. Adto ma-file. Bisan diri hira taga didto. Yana, may bag-o na nga memorandum circular iton Supreme Court. Ipo-prove nimo iton imo, ikaw nga nagpa-file hin kuan, ha, hin annulment case, ipo-prove nimo nga ikaw taga dida ka hito nga lugar nga kun diin iton annulment case gin-file. Oh, magpo-provide ka hin mga proof. So, medyo mahigpit na, medyo makuti na an Makuti, kuman. Makuti, oo. Oo. Salit, mag-asawa ngani kamo, iton pag-asawa, labi na kon baga sibil, kay di man dako an gastos, Karindo. Panhunahuna anay kamo nga pag-abot hinin, madi nga mag-away ngani kami ni nga mananap ini nga asawa ko. Magastos ako hin dako. Oh, ginsusugad ito nga magaston duro, makutin duro, kay it panuyo ito, nga diri gad pa, nag-aragsawa lagi, nagtirimpo lagi para diri magbublag. Maupay la, maupay la an una pa la, di ba? Pero kay nasiring man ito ni Darahonon, it adi kuno ha gawas nahikasulod. It ha sulod nahikagawas. Oo. Kay nasiring nga nagsangkay, ambot ano kuno paringan na, han nakadi kuno kagawas, usa la anak nakikita kuno nga pinakamahusay. Pagisulod ko kuno pamintada ko, kadamo na mag-uusay gawas. Nga nak-amo na ito. Kay siyempre, kon naghihiniling ka ha sakob, usa man la it im kikit-an. Kon aat ka na sakob, pag-abri it bintana, kadamo na it mag-uusay gawas. Maupay la una, kon baga. Okay. Maupay niyo. Attorney, adi hi Kyle Kenneth, napakiana. Sige daw. Sige, ha. Attorney, napakiana la, gaano gud kuno ka effective an Republic Act Number 386, Section 2, Article 445, it Civil Code. Whatever, nasiring didi, attorney, whatever is built, planted, or sown on the land of another, and improvements or repairs made thereon, belongs to the owner of the land, subject to the provisions of the following articles. Kon gintatag-iya it usa na tanom, pero diri iya tuna an iya gintamnan. Baga amo niya karugsigngon. Well, actually, iton mga tanom, iton mga ginbuild dida, ano, balay, or gintanom dida, kuan, inin na, kuan, iton mga accessories ito iton tuna. It goes with the land. Yun. So, kon hin-o iton tag-iya iton tuna, presumption, hira liwat iton tag-iya iton balay nga ada, pati iton mga tanom hito dida. Ayun. Now, kon may-ada nag-build dida hin balay o naghimo hin balay dida hito nga tuna, nga diri niya panag-iyahan hito nga tuna, una nga pakianan, nagsarit ba hiya? Ayun. May kontrata ba hira? Kay kon may nagsarit hiya, may kontrata hiya, ira iton balay. Kanan nagtindog ito it balay. Nagtindog, oo. Kon waray hiya pagsarit, ada kay iton most hito nga bubuhaton iton tag-iya hin tuna, magdemand hiya nga tanggalon ito, Tanggalon. Hapwaton ito nga balay, ilabog ngadto ha iba nga kuan. Or nagtanom hiya didto, may nagtanom didto, di ba? Kabuton. Kabuton ito nga mga kuan, nga waray pa nagsarit, ikain didto hiya, di ba? Or pwede ra magsabot, di ba? Pwede ra magsabot. Pero ambot, attorney, an batasan, diri gad ngatanan, pero damo it mga batasan nga maupay la, attorney, baga ti sulod pa la, ti ukoy pa la, no, agi daw kun pagkuan na, mga buotan. Agi daw kun baga nagamit na tag-iya. Ay, gad la, Kuya Rindo, sumiring ka ngani nga maiwas kay maiwas kami, mga lawas, waray gad hini damo nga istorya. Waray la lugar nga minuukyan dyan na. Pagkuan na la kami, pagkilala kami. Agi daw kay nagtindog hin balay didto, nagkaada hin tindahan, nagrawong an tindahan. Tapos an mga anak, nangasawa, nanusog didto, waray magsarit ngani. Waray man nagsarit, o, didto human. Pagpaiwasan mo na kay magamit ka na, aw, pat dako. Amo pat, amo pat nananarhog. Kuan, nanraraog-daog pa. Siya na. Siring didi kan Nora Medino Quazon. Maupay nga gabi, mga kuya, watching from Hong Kong. Kumusta na? Pero nahirihirit tawa. Kumusta na dida Hong Kong? Namamatay iyo. May-ada pa ba dida kuan, inin mga rallies? May-ada pa mga rallies sa Hong Kong, ano? Waray katatapos kuno. Oo. Napaglit hiya, attorney, hit Quazon family kan Samada West, Dagami, Leyte. Mga Quazon family, oo. Kumusta po kayo? Kumusta kamo, mga taga kan Samada? Baman Hibina Basola, Maanyo. Good eve, greet ko la it Olimberio family, Julita, Leyte, Reyes family, VNG Tacloban. Advance Merry Christmas po. Advance Merry Christmas po sa inyo. Uy, Maanyo family. Uy, kuan, hi Manny, kumusta, Manny? Mga taga Dulag, mga taga Julita, oo, mga taga didto, ito, mga Olimberio. Yan. Uy, oo. Hi Attorney Kuya Rindo, pakiana la kami kun ano kabug-at it compromise agreement approve han korte. Aw, kuan iton. Inin may compromise agreement ngani kamo, kuan na iton, inin ginhimuan na ngani ito hin kuan, hin judgment based on a compromise agreement, kuan na iton. Pinal na ito. Binding. Oo, binding na ito between ha iyo nga mga partidos. Kinahanglan, susundon na ito niyo. Kun ano iton nakasurat, didto iton compromise agreement. Normally, Kuya Rindo, kay may-ada man ito kuan, ano, may-ada man inin mediation. Okay. Yana, may-ada, mandatory man iton gindadara iton usa nga kaso, labi na kon sibil, ngadto ha mediation. Oo, nagme-mediate ngani, naayos ngani didto, nagkakaada iton compromise agreement. Ayun. Now, iton compromise agreement, isasubmit ngadto ha korte, papa-aprubahan, iton judge naman, hihimuon iton judgment based on a compromise agreement. Okay. Diri ngani ito mo man, ada kay amo na iton, pwede mag-file hin kuan, iton agrabyado, hin writ of execution, or whatever, di ba? Bueno, oras en punto, alas 7, pahinumdumanay. Bullseye! With Supra Cleaning Power, 17 pesos lang, Champion Blue Special Bar! Ang presyo ng Champion Blue Special Bar na may Supra Cleaning Power ay 17 pesos lang! Champion Blue Special Low Price Bar, 17 pesos SRP lang! Here's Safeguard and Glock 9 with the Safe Wash Wrap. Tigil na yung pwede na hugas, mag-Safeguard Wash, germs malapodas. Sabon ilagay, kuskos sa pagitan, kasulok-sulukan, 20 segundos, kakakuskos, 20 segundos, kakakuskos. Tigil na yan, pwede na hugas, mag-Safeguard Wash, germs matutudas. Tigil na yan, pwede na hugas, mag-Safeguard Wash, germs matutudas. Para ha bado nga ka-bloom ha hamot, pruwebahan an Charm Fabric Conditioner. Charm FabCon, bangong kumaka-bloom. Charm FabCon, damit ay may bango ng salibong bulaklak. Charm Fabric Conditioner with Stay Fresh Technology. Bado in ka-bloom ha hamot. Charm FabCon, bangong kumaka-bloom. Charm FabCon, damit ay may bango ng salibong bulaklak. Charm Fabric Conditioner, manufactured by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. ACS. Magkakalapit man o magkakalayo, dama ng buong mundo ang tibay ng samahang Pilipino. Tanduay Rum, world's number one rum. Higit 165 years nang nagpapatibay ng samahang Pilipino. Tibay ng loob, tibay Tanduay. Stay home muna tayo with Tanduay Rum. Drink responsibly. 24 hours ang germ protection ng Shield Bath Soap. Shield Bath Soap. 24 hours ang germ protection ng Shield Bath Soap. Shield Bath Soap. Protektahan ang kalusugan ng pamilya. Mag-Shield Bath Soap regularly. Kills 99.9% ng germs at recommended pa ng Philippine Nurses Association. Mag-Shield Bath Soap. Shield Bath Soap. Shield. Galit sa sakit, may malasakit. Shield Bath Soap. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Whatever your laundry needs, Pride detergent is all you need. Buong araw sa opisina, pag-uwi, haharapin pa ang labada. Kahit naka-washing machine na ako, kailangan ko pa rin magkuskus. Kasi feeling ko, di sapat ang detergent magtanggal ng dumi't mantsa. Kaya, misis, all you need is Pride. Pride Power Wash, specially made for washing machines. Kaya tama ang bula. May stain-away formula na effective magtanggal ng dumi't mantsa. Bawas kuskus sa laba. Basta washing machine, all you need is Pride. Pride Power Wash Detergent, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. DYVL Aksyon Radyo. Newscast. Newscast. Ang balitang ito ay hatid sa inyo ng ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. Make every wash a safe wash with Safeguard. Tanduay Light, ang gaan pag may kasama. An Finance Secretary Sonny Dominguez ngan Acting National Economic and Development Authority kun NEDA Secretary General Carl Chua, amo nag-aro han Transportation Secretary Art Tugade nga baga manimbangan hin maupay ug sa mag-endorso hin mga proposal para han tinatawag nga Build, Operate, and Transfer Project kon BOT projects. Hi Dominguez and Chua nagpagawas hin nga mandamiento kataliwan la nga iton ICC kon Investment Coordinating Committee in bumaribad han 109 billion pesos nga offer hin usa nga construction company pag-ayad ngan pagpahalapad han Ninoy Aquino International Airport kon NAIA para han sitwasyon kakulang han equity para magdumara o pagkaptan an proyekto. Ginaaro namon ha Department of Transportation and Communications o kon Department of Transportation nga sigurohon gud anay nga tanan nga requisite documents nga specified dida hiton checklist ngan hiton mga documentary requirements para hin mga proposal in klarohon ngan kumpletohon, siring kan Dominguez ngan Chua, dida han iya pagbaribad han mega-wide offer. Hi Dominguez ngan Chua amo gihapon nagsumat nga iton DOTr kinahanglan ig-evaluate anay an ano man nga proposal subay hiton amended BOT law ngan it ira implementing rules and regulations para plastado hapsay it ngatanan. Oras alas 7:05. This time check is brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. Make every wash a safe wash with Safeguard. Tanduay Light, ang gaan pag may kasama. Feel mo, feel mo pa, feel mo panalo sa Coke Studio. Feel mo, input code i-send. Pwede ka manalo. Panalo everyday, every week may 10, 50K. At grand prize ng 1 million. Panalo sa Coke Studio. Walang extra, I feel ya. Walang load, I feel ya. Stuck sa bahay, I feel ya. Panalo sa Coke Studio. promo duration is from September 7, 2020 to November 28, 2020, per DOH FDA CFRR permit number 0737 series of 2020. Boom Papaya, White Rose Papaya, yeah, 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 yeah. Boom, puti ka in 7 days, oh yeah, yeah, yeah. White Rose Papaya. New White Rose Papaya. May double whitening ng papaya extracts and vitamin B3. Clinically proven magpaputi in as early as 7 days with regular use. Boom, puti ka, White Rose Papaya, yeah, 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 yeah. Papaya puti, papaya fast. White Rose Papaya with vitamin B3. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Diyes na lang ang Bear Brand Swak? Oo, pero ang tibay, di nagbago. I got my tibay. Diyes na lang! Diyes na lang ngayon ang Bear Brand Swak. Araw-araw na ang tibay mo. Diyes na lang, diyes na lang ang Bear Brand Swak. Araw-arawin mo ang tibay. I got my tibay. Diyes na lang! Diyes na lang ngayon ang Bear Brand Swak. Bear Brand Swak, 100% vitamin C, iron, and zinc sa halagang 10 pesos na lang, mga mams! Bear Brand Swak, 10 pesos lang. Tibay refers to 100% vitamin C, iron, and zinc, together with three balanced meals a day. 10 pesos is the suggested promo price. Promo duration is from October 1, 2020 to December 31, 2020, per DOH FDA CFRR promo permit number 0741 series of 2020. This product is not suited for infant feeding and is not a breast milk substitute. Para sa heavy-duty hugasin, mag-Smart Dishwashing Paste. Bawat bahin, Smart Dishwashing. Smart Linis, Solid, Smart Dishwashing. Smart Dishwashing Paste. May double tanggaling formula. Solid magtanggal ng heavy-duty sebo sa kawali't kaldero. Solid din magtanggal ng bakterya. Kaya number one na ang Smart Dishwashing Paste. Bawat pahid linis, solid, Smart Dishwashing. Smart Dishwashing Paste. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ACS. DYVL, Voice of Leyte, Aksyon Radyo. Bullseye! Alas 7:09, aton pagkaurusan tarabdan, Bullseye ha DYVL Aksyon Radyo, Attorney Adi Napakiana. Yes, sige daw, sige daw. Nasiring nga diha Facebook yapon. Maupay nga gab-i, mga kuya, mapakiana la para kan Attorney Abet. Kon ano it mo pahimuon kon sugad may-ada usa nga tawo nga ginhihimo la nga pasangil it iya mental problem para diri makasuhan. Damo na an iya mga napasakitan ngan may-ada na niya gintigbas. Pero waray la gihap hiya kapapasakahi hin kaso kay tungod it iya sakit. Gindadakop la hiya tapos pira ka adlaw nakakagawas liwat. Ngan diri gihap hiya ginkakarawat ha mga mental facilities kay tuhay man kuno hiya nga nakakaistorya. Pero kon diri nakakatumar hin medisina, nagigin agresibo hiya. It maupay hito, file-an la hin kaso. Kay diri man iton pulis iton nagdedeterminar hito. Correct, correct. Pagpakuan, ano, kay may ito, kay tuyaw ini. Di ba? Unless nga very patent, di ba? Very obvious nga talagang diperensya, may diperensya, oo. Tutok, oo. Mga sugad hito, fina-file la iton kaso. Oo, pag-abot ngadto iton piskal da, file liwat nira, iton korte amo an magdedeterminar kon ito nga bata gud man, ito nga tawo, may diperensya iton utok. So, ipapa-check ito iton korte. Dadad-on ito ngadto iton government facility nga may-ada psychiatric facilities. Kikitaon kon tinuod gud man nga may diperensya iton utok hito. Amo na kay nasiring nga di nga nag-message sa aton, attorney. Problema kuno didto nga mga facilities, diri kuno kinakarawat kay Maupay man kuno baga di man to basta-basta pagkarawat hin sugad hiton. Balit, kay ma-undergo man ito hin kuan, hin psychiatric tests. Correct. Ngan diri pwede mag-conclude ito nga facility. Kun ungod man, ha? Kun ungod man nga masiring nga kay, ito ay man nagkaistorya. Diri man ito kay may man ito panahon, attorney, di ba? Di man ito. Korte it na order ito, ira. So, pag-conduct hin psychiatric test, ano, order hiton korte, himo nito nira. Ngan magsasubmit hira hin report ngadto ha korte, confirming or denying kun may-ada ito diperensya ha utok. Ngan diri pwede nga himuon nga pag-determine nira kung may problema or waray, kun maupay or diri nga kaistorya. Magyakan o mag-istorya. Kay may panahon ito, ano tawag ito, attorney? Iton may, di ba, baga ito nga lucid interval. Lucid interval nga kung pananglitan, hi ikaw, baga tutulos, siring pa man, nga diri tinutulos, natural la ito. Baga daw iton asawa, tinutulos. Tulos. Natulos ka na naman? Natulos na naman kuno, Iday. Kay labi na kung baga diri nimo ginpapasyada. Agi daw, pastilan. Agi daw, pag-uli nimo kay baga permi nagmumurusot it kahimo. Ikaw, ka nagmamanya. Oo, human ka. Di ba? Good eve, mga kuya. Oo. Kaon kita lugod hin tinola nga isda, may kamatis, ganas, hulabtog. Ano nga isda aton? Maghulod tan-awan ini. Marasa gud ada ito. Marasa gud ada ito nga isda. Marasa nga klase, kay baga tinola. Ha tan-awan, may-ada mga presko nga isda, no? Ito mga bag-o nga dakop. Tapos? May-ada, oo, di ba? May-ada dida. Oo, dida may, hadto nga panahon, attorney, dida ha Bislig. Amo iton damo dida. Di hasta yana, may-ada la gihap. Damo la gihap? Oo, kadto it aga-aga pa. Mamamalit ka didto hin isda. Pero an problema yana, kay ginsarado na nira ito kon kuan, di nakakasulod ngadto iton mga kuan, namamalit. Ambot kon nira igbabaligya na. Nasiring, Attorney Nora, may-ada pa gad kuno rally ngadi, lugar Hong Kong. Oh, Hong Kong ito. Ngan it COVID kuno, fifth wave na. Iyay. Agi daw. Mahagkot na gihap, mag-winter na kasi, naduro iton. Amo ito, no, oh. Matindi nga didto Hong Kong, ha? Good eve, mga idol. Mahagkot man yana. Mapasko na gud man. Nangaon na ngay-an kamo, mga idol? Waray pa gad kami kumaon. Bisngan it baga pagpinsar ko na ito, baga iklupon, di kami nakapinsar. Oo. Kanina ngani, baga, may-ada napapalit kunta kan ak paborito nga kuan, iton banana cue. O, gido, paglusad ni Fritchie, "Sir, waray na banana cue." Ha? Katemprano daw naubos. Good eve, Kuya Rindo, Attorney Abet. Buligi daw. Ano an bulig? Kay tak nanay, nagpipinanimo hin bisla ano nga house rules. Tapos nagbubuot-buot kun ano't matatabo. Okay. Gusto la ni ipabilin ini nga problema. Ano la't inin nga iba nga problema, nanay mo iton, diri ganito. Pag-istorya ka man maupay. Istorya nga ito, nanay, nanay ko dito, nanay ito, no? Na ano ka? Mother knows best. Aram ka ito nga kuan, di ba? Mga darahonon, mother knows best. So, pamati ana. Pamati ana. Di ba? Pero kit mga kabataan yana, Karin, mga sugad nga to, yayaw-yawan mo ngani. Oo. Ay, tara kit iton talinga ito kay pagsulod didi ha, ano niya to, o, gawas didi ha, wala. Eastern Samar, pagmata. Kay? May-ada kandidato nga mayakan hin diasya, imbis nga an buhaton pagpuypoy han pandemya, an ginbuhat, ano, lawaan, ginbasol pa. Ano iton? Bangin it ira gobernor. An lawaan pa kuno ginbasol. Ano na iton? Kay didto ira, baga ginsentralisado ada nira iton kuan. Although, kada bungto, may-ada kuan, may-ada nagla-lockdown. Like it Guiuan na. Actually, naka-lockdown pa dayon it Guiuan. Oo. Amo ba? Nagbulag gihapon kami. Oo. Nag-asawa hira ngan an iya first cousin. Ata? Ano daw la tak maupay buhaton, buligi gad ak niyo, attorney. File ka hin kuan, concubinage. Oo, kun baga, ada, ipakita na ito nimo abogado nga baga, imo baga naruruyagan ba? It mga sitwasyones, it mga ebidensya, kun pwede makasuhan hin criminal case. Oo. Kay kaudgan, actually, may-ada na mga, ako may mga kaso na ako ito nga gin-file hin concubinage nga nadi-dismiss. Oo, nadi-dismiss. Good eve, attorney ngan Kuya Rindo. Ako gad an nag-text kakulop. Nga ano? Bahin pag-adopt hin baby. Okay. It abandon na kun mahimo ma-request ak nga through your program, Bullseye, kun hin-o man it gusto may igpa-adopt or even DSWD, may call at DYVL and please inform me so that I can prepare. Gusto niya mag-adapt hin baby. Okay. An kakulop liwat, ginkuan ka namon ito, ginbutang, gintagan ka namon hin amon number, di ba? Aha. Oo, kay actually, ire-refer ka namon liwat ngadto ha DSWD. Diri iton basta-basta pan-adapt. Kon may-ada ka bata na nga, like, sugad ito imo relative or imo umangkon nga gusto nimo i-adopt, oo, inin, sumat la, pakadi la ha amon. Oo, kay mabubuligan ka namon ito. Yan. Now, kon gusto na, kon yana, namimiling ka pa kon hin-o iton imo i-adopt. Gusto mo, may-ada dinhi mga kuan karin do, mga iton SOS, di ba? May-ada, ambot kon sige pa. Di la ak maaram kon sige pa hira. Mga kuan, mga ano to, home for, ano tawag to, abandoned children, di ba? Oo. Oo, so Swerte la ito, iton pag-a-adopt. Balitaw, oo. Magka-adopt ka nga, ano, baga mga burubutan, maupay nga kabataan. Maupay nga klase, maupay nga gahi. Oo. Oo. Pero ginaw, kon nakaka-adopt ka, attorney, hin totoo. Mga sarawayon hin duro. Kami ni attorney, baga ako hin ma-adopt. Ako, open for adoption ako, karin do. Kini, sus, kamo nga do. Pero kay iton adoption dapat, karin do, iton adopter, nga iton adoptee, at least 18 years old iton agwat. Oo. Oo. Sige daw. Hi po, mga kuya, pa-greet po ako tak papa at sa kapatid ko po na nakikinig din po sa inyo sa Calapi. Ay, dat Calapi. Ay, Calapi. Miss ko na po sila, hehe, yun lang po. Nakatilaw ka ng Calapi? An kuan ni, ano pa ini nga bunga hiton uway. An ginsasanlag na mi ni hadi. Ito, diri na gad. Ginsasanlag na. Iton sasanlag to niyo. Kami diri na, ginkuan na, kuan iton. Kay iton parot ito, di ba? Baga iton kuan it halas. Di ba nga baga yellow. Oo, iya, baga ano tawag ini ito nga, baga dark nga ka-yellow, nga baga may itom pa hiya nga baga. Oo, oo. It marasa ito, karin do, kun kuan na medyo nalalataan na an tuman. Kay naada na iton tam-is. Oo. Nagpipilan-kuan ako ito, kun natipaon na pagturok it liso ito. Kay matiga-tigahan it liso. Matiga-tigahan balit. Nagkuan na ako ito, nagsaburak ako ito didto ha uma. Waray nakikita it yana nga Calapi. May-ada, kada kuan, karin do, kada inin All Saints Day ngan All Souls Day. Didto Carigara. Damo ito. May-ada na nagbaligya ito didto. Oo. Maupay nga gabi, Kuya Rindo, Attorney Abit, maaro daw ak hin bulig. Ano nga bulig? It pagpasukol yana it tuna, tagpira it pag-relocate, ngan tagpira it bayad it pagpasukol it tuna. Ba? May-ada hiton mga kuan, may-ada hiton mga, diri kami maaram hiton taripa hiton geodetic engineers. Oo. Oo, may-ada hito mga ano ni. Oo, depende ito. Iti ba ito? Depende kahaluag. Per lot. Iti ba kahaluag la, kahaluag, oo, depende ito kun di na ano pira ka dibisyon. Oo. Attorney, ugsa kita mangalimot, ano, importante duro ini. Oo, sige daw, sige daw. Mar, ini, dapat ini basahon, ano? Basahon naton, attorney, kay parte ini hiton karuyag bumulig it aton mga kabugtoan nga naapektuhan han nag-agi nga bagyo. Oo. Oo, so it Manila Broadcasting Company, kasangkayan hiton MBC, upod it ngatanan nga radio stations, upod na DYVL kay kaparte kita hiton MBC, TV, ngan hiton digital platforms, ha magkalain-lain nga parte it Pilipinas, naglunsad an sinisiring nga MBC Operation Tulong Bayanihan ng Bayan. So, murublig kita ngatanan para hit aton kabugtoan nga grabe nga naalakbatan ngan padayon nga nagkikinahanglan hit aton bulig. So, pwede niyo, pwede naton ipadara it aton cash donation ha aton MBC DZRH Operation Tulong Metrobank account. Pamati kamo hini nga numero, ha. Kon may-ada kamo dida ballpen or lapis o kaya kada lista. Cellphone. Lista. Ini nga kanan MBC DZRH Operation Tulong Metrobank account number. Adi ha. 640 7640, usa pa nga 0, tapos 2990-7. Otron ta, account number ha Metrobank. 640-7-640-0-2990-7. It mahihikay nga cash donation, pwede naton gamiton para hiton relief operations. Operations, oo. So, bug-os nga aton kabugtoan, aton bug-os nga lugar, labi na adton nagkaapektuhan, bug-os liwat kita nga magbuburublig para aton MBC Operation Tulong Bayanihan ng Bayani. So, para dugang nga impormasyon, bisitaha la niyo iton MBC Operation Tulong official Facebook page. Damo nga salamat. Hira iton, no, baga pagkita ko an DZRH adto, amo nauna gihapon pag-abot ngani. Mga ikatulo ka adlaw, nakanhi na hira. Dinhi na hira aton dapit, ano? Mga may pa-feeding program na hira adto dinhi. So, yana, panahon man naton baga bumulig at mga kabugtoan. Kumbaga, kuan la, baga balos ba? Balos, oh, balos, kuan, ito naton mga kinaugalian. Anong kinaugalian ha Binisaya? Ato baga nabatasanan. Nabatasanan, oo, nga kuan niya, ni maupay iton nagbabalos, ay, oo, di ba? Oo. Kay nadugang kuno iton kuan ito, iton grasya, karindo. Asya man. Oo. Kun ano iton hinatag nimo yana, don't expect, ayaw la pag-expect nga mabalik ito na imo. Basta kay madangat na la ito. Kuan la, angan-angan la. Kay tenfold ito permi ito nabalik, karindo. Yun. Basta sugad ito. Oo. It pinaka-worst di hit iton kuan ko diyan, iton Catanduanes. Kay puro pareho kuno iton hitsura han dinhi han Leyte han aton han kuan. Kay udog an Catanduanes kay amo siya an hinamlagan ni, kuan, ni Rolly. Oo. An kastigo gud hin Malapert. Salit makaluluoy an tawo didto. It Catanduanes, para it impormasyon kasangkayan, island province ini, pero ba't Leyte? Bicol, sakop it Bicol. So, amo ini it na May-ada kami to, yana nga Wednesday, karindo, igkukuan, igano ni. Igpapaabot. Papaabot. Okay, okay, good. Maupay nga gabi, napakiana gad ako tungod hini nga tuna kanan akon bata nga patay na, gintagan ako niyan authorization. Para? Nga ako na an mamamahala, pero ginggiginawi hin iba nga tawo nga di kaano-ano hit ak bata. Ano it maupay ni attorney? Kay paiwasa. Paiwasa niyo, kay kun kamo it mga umangkon, kamo iton nag-iiridar hito nga tuna. Yun. Oo. Oo. May-ada mag-ilob-ilob nga mga tawo, attorney, ano nga? Balitaw. Halo! An akon Papa Randy. Halo ha akon Papa Randy nga nag-iinom hin tuba. Sumsuman niya tinai. Nag-uusahan la pag-ininom. Agi daw, oh, tinai, ano ito, sumsuman, di, ayaw pagsiring nga tinai, kay baga diri maupay pamation. Laman loob. Laman loob. Oo, gani pa, kuya, dugtong ini han Balangiga River Flood Control Project. Okay. Nahinabo an collapse. Nag-collapse. Nag-collapse ba? Waray ngani pa-stop han LGU, yana la nagbutang contractor billboard an siste kay nakabutang rehabilitation as waray man existing. Asya na dinhi nga siring presidente, ghost project. Sana umabot kan Presidente Duterte ini nga problema para maimbestigahan. Ayaw kamo pag-alang. In fact, nagpipinanawagan it presidente. Ikuan, surati niyo, oo, presidente, ungod kamo. Surati niyo, copy furnish iton kuan, niya man to na, kuan ito, ano, nagdadara. Depende kung anong klaseng project, attorney. O, niya, surati niyo, copy furnish niya, DA, Ombudsman, tapos Office of the President. Address ngadto kan presidente. Kuya, salamat, nabasa niyo an ak text. Pwede na ako maturog? Pwede ba ako mag-aro hin iyo usa pa nga number? Salamat hin marami. Ay la kay, yana ba ka temporary ini? Oo, temporary la ini nga numero namon. Oo. Eh, magkakaada kamo gihapon hin kuan. Eh, namon permanente nga numero para hin bullseye. Evening, mga kuya. Pakikumusta daw ta maabtik nga kapitan ha Barangay Sulangan ug sugad man ta buotan nga padi. Ito. Hi Padre Boyboy Alconaba. Salamat an pagbasa tikang ini kan Imors Abulancia han Sulangan, Guiuan, Eastern Samar. Imo ito kasangkay. Ay, oo, kumusta ka, Father? Matagal na tayong hindi nagkikita dyan, ha? Paso daw kita ngadto, Karin daw. Ay, kay puyra saad la. Makadto kita, attorney. Kinahanglan pumaso kita ngadto. Good evening, attorney ngan Kuya Rindo. Tinuod iton, Kuya Rindo, nga nag-ukoy an Russia didi ha Tubabao. Tubabao. Naghimo ngani hin marker didi ha Tubabao. Naghimo ngani hin monumento didi ha Tubabao. May-ada ngani hira project didi hit Russian, ano, pagsumpay hiton Tubabao ngan Guiuan. Oo. Actually, diri la kay Russians, pati mga kuan dinhi, mga Jewish, nagkukuy dinhi, di ba? An Russia adto, right after han kuan, October Revolution nira. An October Revolution, nga kun diin na kuan, ano, inin, na-depose an Bolsheviks. Oo. Tapos nagdaog hira kuan, hira Vladimir Lenin. Oo. So, amo iton tinikangan na naging komunista. Nagsiprak adto hira, nagbublag an mga, oo, may kalagi hadto. Kay pinamatay man adto an kuan, an mga tungayod. Oo. So, han pag-take over na nira kuan, Vladimir Lenin, oo, hira Leon Trotsky, salit, hira kuno. An pangalagi, attorney, an iba ito na niabot nganhi ha aton. Oo, so an iba nga mga kuan, nag-asylum, nag-seek hin asylum nganhi ha aton. Oo, ginkarawat didto Pilipinas. Oo. Oo. Amo ito na nihingad-at hira. Hadton Second World War gihapon, amo gihapon an mga Jewish. Kay may-ada gihapon mga kuan, mga refugees nga nagpakanhi ha Pilipinas. Oo. Salit amo ito, nahimangrawan nimo, attorney, kanina pagbalos ba? It hira, nababalos gihap it hira kay ginsagukom man naton iton hira. An Vietnam War, an Vietnam War, di ba? Pagkatapos gud, kahulog gud an South Vietnam ngadto han North Vietnam, na nagkada, ano nun, unification. An mga kaudgan nga mga Vietnamese nga nadiri han palakad han communist government, nagkalarga. Palawan an iba hini, ha, may Palawan, tapos ha, kuan, ha Bataan, didto ha Morong. Morong. Nakakadto ako hito, ha Morong, nga nira refugee camp. Oo, kay didto ginpa-process man, an iba kakadto Amerika, an iba ngadto Europe, nagkuan didto gihapon. Yana, kaudgan hini nga mga Vietnamese nga nakadto Amerika, no, nagdara, gindara ngadto Amerika. An iba nagkauli na, Karindo. Nagkauli na. Oo, an iba nanguli na hira. Okay naman didto hira. Oo. Nanumdom ka ito, mga boat people tawag hira, di ba? Nga di ba nalulumos na la an Lagi kay nakada man ita. May-ada gad hira adto an ira mga sakayan nga made of ito ngani nga kahoy. Oo, ito nga kahoy nga, kumbaga, tapos, China, sampan. Oo, tas ito nga baga hin kugon nga madakmol, ano tawag iton? Nailob ha bisan ha Pasipiko nga biyahe. Oo. Maria Rebecca Monte, kumusta ka? Mga kuya, pangaon kadi, adi hin utan nga dagmay nga may-ada paksiw. Sige. Amon gud kamo paborito nga station ni Flor ini, han Ulutan, Purok 5. Pag titimo niyo, masiring kamo ito dayon. Ini, kan Kuya Rindo ini. Timo. Sige, timo. Ini, kan Attorney Abit ini. Timo. Di ba? Ini, ako naman ini. Oo. Sugad. Kay para at least, kuan kamo, happy, tas happy it imo baga ka, timo, masiring ka. Imo, akon, akon. Imo, akon, akon. Imo. Tagduha permi it imo. Adi hin sura. Ano? Pag-ino, Attorney Torres, piki na. Balitaw, ano, baga dalikyat man la ka rin, no? Oo, mga maragmit la it oras. Maragmit la balitaw, buwas. Pero ay la kamo kabaraka. Magkikirigtat kita it Miyerkules. Ala, gad, Attorney, it Miyerkules, it katapusan nga Miyerkules it Nobyembre. Nobyembre, ano? Sunod nga Miyerkules. Miyerkules, Budoy, Disyembre. December na. Ber December na. Por bida. Pero di kita nangangalimot, Attorney. Aw, an aton mga frontliners. Oo, salamat ha iyo. Salamat ha iyo. Thank you po. May-ada man ta panahon nga makapagbabalos man ta kami iton iyo pagal, iton iyo baga paningkamot nga kuan kami, mahisalbar kami hini nga COVID-19 pandemic. Damo nga salamat. Thank you po, an aton mga magkuging frontliners. Hakaran la ta naton in kausa didi kan Marlo Moreto. Siyempre, iyo kausa. Attorney Abet Hidalgo. Ini man ni Rindo Lagonoy. Maupay nga gab-i ha aton ngatanan. Bulls.